Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ nde dí ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lányu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na Mudimu Sangi. Amen. Onyola jowe lasu la bonu bwa wenge di malande o bolane. Dongo la pusele lasu la jemea la bona Kristo o weni ba maboteyanɔ tɔpeya Yesu. Nde na di bolane mɔ́ esɛlɛ bisɔ di lɔŋge mwěŋgé bwǎm̀ bwa dipitá Yesu enyám. Bebwéya be ɓána mwalalu na mitanu. Bwǎm̀ bwa dipita Yesu enyám. Tata na londi nde na muta ne nusunga be nuposo be ne muna loba na tondo be mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda. Elonga miye ntete osesa wa Kristo e wa eyala etimbi moto ulise biso na eyalango bonu bwa wenge odinala tete muna na mdimsangi. Amen. Na dube Yesu Kristo mpɔmwa muna luba sangwasu. Amen. Ben biala ndebe mabote ye pusele lasu la jemi alabo na Kristo onyola nje emombwe ya Yesu. Etenge na di biena din pusele di kotele nde myoma mambo mamakwale ya Kristo mena mota bena ma mudubedi asanga meno bena adimbeya. O nyola wana Yesu amabela bena Kristo ebanja edibengisa na Yesu yese nde amabela be na mpomwa muna loba ebanja papa loba aikusi muna to mo biana mo aimende pe to kusanu pepe ombusao mbadi nya yabela momene la mo Kristo emaliele nikao nya tobotobo nde ombasani di mwa nika amabela bepe na sango amabela bepe na sango nde sango onyola nje sango onyola na monde di membilane no monde di mabupe no monde janga meno osengane biso jita di makasa Kristo kamusungeda su nde dititi bebe ojeme ya mo kasangwasu moto ina janga meno osengane nyana disi sengane temo ke to bona mgbasu pe bo mawuta nde bona tete na bona yeye Yesu sangwasu ebiso musungedi yeke etenge nde epe biso sango na abole te sunga biso tisabangane bisungedi basu na dangwa obupela matanga mao osenganela doilao onengele yalao na obusise dina lao la mo sangwasu ne dube kapoka nje malia makwala no dube songo na nyongo bola babo edube dibu peso Kristo mpete mwa saŋgó óbundea na óbundea. Amen. Tete di mabola wa masoma obon bunia onyola biala bodino biso bengali ya biso obupe mo Yesu kasangwa su na be muledi muledi nupeti onyola longela su esoka ya ponda ese nde na yambaki onyola mambo me masu. Esele na be biso eyembilan nuyena di membilan eno esele na monye na nye mwenen ongwane biso na senganela mo obe mwenen mwa wase nde na wanga ya mundi mwa wase esele na tongo ya na jube ala mo disibolo ne kasu tom disibolo ne nyenge lasu. Masosme wa onyola mikusa na bana banyuwe onyola bato babeboa na babowedi. Sosme wa tete nyola mbia masu de na onyola ekombwasu na ninu wase yena nye kuse mambo manyai na nyai na mabele wa tobotobo ate onyola mwemba mongo e mwemba mongo na mutimbe obetemedi babebokedi bao na mbende mulong mwa babe na bamabwewa bongo babe na bamadangwe mbusa matanga ma Kristo nje ye moto mse o bene wa senye se ete na bolone mudimwa oe namse ye ne yala o Kristo Yesu sangu. Amen.